Nɛr malä kɛn nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk kä Dukanti. Gua̱a̱th mi mɔ ci thuk duël da̱ŋ rɛw ci kɛn nyieeny thi̱n. Ca nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ näk kɛ nɛy ti 21 ya muc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Banɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn tuɔɔk ko̱r ɛmɛ kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wëë nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support. Guic jɛ kä YouTube, ku subscribe, kä mi guic jɛ kä Facebook, ku go̱r ɛn ɣöö bi Facebook page bi jɛ follow. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci tuɔɔk kɛ jɛ, nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ näk kɛ nɛy 21 ya muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä Dukanti. Kä Jonglei State jɛn gua̱a̱th da̱a̱n tuɔɔk riɛk thi̱n ɛn ɛmɔ, jɛn kɛ jɛn da̱a̱n ban liŋ gua̱a̱th mɛni. Kä jɛ report ɛmɛ, according to lɛr da̱a̱n ca lat. Wa cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Jonglei State, kä jɛn Dukanti. Ko̱r ɛmɔ tuɔɔk kɛ kam klani da̱ŋ rɛw kiɛ thuk duël da̱ŋ rɛw. Ɛ nɛy ti cɔal kɛ Aŋac kɛ nɛy ti cɔal kɛ Ric. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa mɛn tuɔɔk riɛk, wa ɛ revenge killing. Ram mi mɔ mi coli watdɛ. Ɛ jɛn ram da̱a̱n ɛ näk raan. Ram ɛmɔ ɛ wa jɛn diɛw jɛn ɣöö tëëk raan watdɛ kiɛ raan ci man mi ca näk. Jɔw da̱a̱n ca lat ɛ authorities kiɛ nɛy ti kɔn tekɛ lua̱ŋ ce̱tkɛ county commissioner mi banɛ wä jek piny ni walɛ. A ji̱ kɛ lat ni ɣöö ram da̱a̱n ɛ näk raan ɛ ram mi mɔ mi guic kɛn ɣöö ca raandiɛn ca kɔn näk kiɛ raan ci manɛ. Kä jɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɔni, cua ram kɛl cua jɛ näk. Kä ram ɛmɔ nakä jɛ näk ɛ kɔr gua̱thidan ci wä, ci mɔ a tämɛ. Duŋ ni ɣöö kɛ kui̱ kä tɛɛr tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, wa cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ram ɛmɛ, ci ram dɔ̱diɛn cɛ nyɔm mi go̱o̱rɛ jɛ. Kä cua ram ɛmɔ cuɛ jɛ cu näk. Yɛn gua̱thidan ɛ bi rik bɛ thi̱n lo̱l lɛt in revenge. Ŋäc kɔn diaalɛ mi ca raan näk, ɛn ɣöö kä ci ram dɔ̱diɛn cɛ ram mɔ cɛ bi col, la jɔɔc ɛn ɣöö ba ram mɔ bɛ ba nyɔm mi go̱rkɛ jɛ kä ba nyɔm mi nak jɛ. Ɛn wen ɛmɔ bɛ cua cycle of violence and revenge. Alo bi na riɛn cu näk ɛnɔnɔ, ɣöö ca ŋak lä näk, bi ŋak diɛn näk, bi ŋak mi bɛ wee ca ŋak lä näk ɛnɛ, then bi ŋak dɔ̱diɛn bɛ ŋak ɛmɔ bɛ nyɔk ɣöö näk ɛnɔnɔ. And then kɛ kɔrɛ bɛ cu wee rɛy thuk duëli, ɛnɔ, mɛ bɛ däk piny ɔ. Cäŋ ram mi mɔ mi tekɛ duer, ɛnɔ, then bi nɛy diaal ɛ cu cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kä ba support kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci riɛk ɛmɔ yɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛ jɔw ci rɔɔd ku la̱t gua̱a̱th mɛ kiɛ report da̱a̱n ca lat, ca lat wee nɛnɛ. Ɛn mi ci riɛk ɛmɔ jɛ tuɔɔk ɔ, ci nɛy da̱ŋ bäkɛl, ɛnɔ, cikɛ li̱w thi̱n ko ca mɛ ca kä gua̱a̱l gua̱a̱th da̱a̱n ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Tëëkɛ report mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛni. Ko ɛn gua̱a̱th tuɔɔk riɛk thi̱n ɛ Dukanti kä Jonglei State. Kiɛ dee lar ɛn ɣöö exactly, gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ben riɛk thi̱n kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n tuɔɔk riɛk thi̱n ɛ Duk Padiet, la Duk Padiet town ni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Duk Padiet ɛ wa, Duk ɛ wa, Dukanti wa di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä Jonglei State jɛn gua̱a̱th da̱a̱n di̱i̱t jɛn maybe kɛ wa jɛn ɛ gua̱a̱th mɔ ci tɛ̈r ŋuan ci rɔ̱diɛn la̱th thi̱n gua̱a̱th mɔ lo̱ ti rik ti ŋuan ti kɛ thi̱n kɛ jɔw da̱a̱n ca lat ɛ kɛn. Wa one of the area mi ci tekɛ violent kɛ kɔr gua̱th mi bɛr kɛ jɔw da̱a̱n ca lat. Kä ko̱r kɔ la mal a tɛr kɛ thi̱n bäni ce̱tkɛn kɛ ko̱r ɣɔɔk, ko̱r mɔni, you know, kɛn revenge killing a tɔnɛ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, you know, kä mi ca lat ram da̱a̱n in la commissioner, banɛ ruac kɛ jɛn commissioner jɔw ca lat, Dukanti commissioner wut cuali John Chatim. Jɛn wa cɛ ruac tëëk kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn da̱a̱n ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kiɛ mɛn da̱a̱n nuŋ lia̱a̱. Kä jɔw ca lat ɛ commissioner cɛ lat wä nɛnɛ. Jɛn mɛn nuŋ lia̱a̱ ram mɛn da̱a̱n ci raan näk mi col raandiɛn. Ɛn wut näk raan ɛ wa raan a ŋa̱c, you know, thok duël mi cɔal a ŋa̱c. Ɛ jɛn ram da̱a̱n näk mɛn kiɛ jɛn ram da̱a̱n näk ram mi mɔ mi te thok duël dɔ̱diɛn, thok duël mɔ cɔal ɛ Ric. Ɛnɔnɔ. Gua̱th mɔ mi ci raan cɛ näk ɔ, then, ɛnɔ, ci ko̱ ɛ cu tuɔɔk. So ram näk raan, ram cɛ näk i̱ wa ram mi mɔ mi ci raan family members kɛ kiɛ raan ci man cɛ kɔn ni kɛ gua̱th mi ci wee lo̱ kuɔl col jɛ. So ɛn gua̱th mɔ ni ko̱ cɛ revenge cɛ jɛ la̱t, then ci ji̱ wee cikɛ wee kɛc, then ci naar youth, ci nɛy ti youth, then cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn gua̱th mɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Ca lat ni wä nɛnɛ, nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin ci li̱w kɛ thok duël dɔ̱diɛn la thok duël a ŋa̱c, thok duël dɔ̱diɛn cɔal ɛ Ric, ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɔ̱kiɛn bä cikɛ li̱w thi̱n. In total kɛ bäkɛl, kɛn ji̱ buɔ̱n tin cuɔp kɛ 21. Jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn tuɔɔk riɛk kɛ jɛ nɔnɔ, ci lia̱a̱ mɔ yu tuɔɔk nɔnɔ. Commissioner John Chatim cɛ lat wä nɛnɛ, ɛn ko̱r ɛmɔ, ɛ la South Sudan cɛ jiääk ci mi naan ŋäc kɔn diaalɛ. Cäŋɛ mi tɔt mi dɔ̱ŋ dee mal ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th tɔt den bɛ wee kä riɛk bɛ wee kä lia̱a̱. Ŋäc kɔn diaalɛ ɛn ɣöö bi naath bikɛ nyieny, especially cut kɛ ɣöö bä ram ɛ bɛ col. Kɛ ɣöö tëë di ŋuan la naath la kɛnɛ gak kɛ jɛ, kä tɔ̱tɔ̱ la rik la ka no̱ŋä. Tëëkɛ mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ gua̱a̱thdan kɛn ko̱r kɛn tuɔɔk thi̱n ɛn ɣöö naath maar kɛn kiɛ ti kɛn kɛ mar kɛ report dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn county commissioner kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Cikɛ lat ɣöö nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn ram kɛl kä kɛn itin kɔn in tuɔɔk wa kɛ family ni ti tekɛ connection. Kam ikiɛn kiɛ kɛn, maar kɛn. Ɛnɔnɔ. Kä mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn county commissioner ɛ jɛn kɛn wuni da̱ŋ rɛw di ti. Wa tekɛ family connection. Ɛnɔ. Ram dan näk raan ɛ wa jɛn ɛ Gawar. Ɛnɔ kä jɛn ɛ wa man. Tëë thok dhual cual ric. Kä wut dan ɛ näk raan mɛn ca kul guany ci raan näk. Jɛn ɛ wa i̱ bek kä lɔ kiɛ lɔ. Ɛnɔnɔ. Kä wa man bä, raan a ŋa̱c ɛn ɛ kɛn da̱ŋ rɛw wa tëë kä Duk County kɛ jɔwdan ca lat ikɛn. Ci commissioner cɛ lat ɣöö nɛnɛ. La kɛn ɛ ti, kɛn ɛ ti mɔ ti la family kiɛ ci ŋɛn gua̱a̱ kɛl, kä jɛn local community mɔni. So jɛn ta̱a̱dan ɛn bɛ jɛ kɛ jɛ ko̱ ŋäc kɔn diaal ti diaal la rɔ̱diɛn lɛt gua̱th ɛmɛ la lɛt kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö la tuɔ̱ŋni jɛn kä family. So mi ram mɛ kɛ ram mɛ mɛ dɔ̱ŋ cikɛ wä maath kɛ kɔaŋ kiɛ cɛ tet kɔ̱kiɛn kɛn gɔw la dhin bi ko̱r mɔ bɛ tuɔɔk. Ŋäc kɔn diaal ɛ kɔaŋ is the cause of every evil act ɛn dan lɛ rɔɔdɛ. So ti diaal ti kɛn dan la tuɔɔk. So mi ci thuk duël da̱ŋ rɛw ca rɔ̱diɛn guic ikä ɛnɔ cäŋ maar kɛ la rik ti ŋual kɛn tuɔɔk. Duundɛ tëë mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa before kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn ni wëë la mi di̱i̱t kiɛ kɛn ni spread. Kɛn ni wëë kä community. Wa ni ti ŋuan ni kɛn dee kɛn mɛ dee kɛn la kɛp cuɔ̱ŋ kɛ pɛth ce̱tkɛ ni tin kɔn ti la local leaders. Kiɛ kua̱r kɔn tin wɛn ɛmɔ. Ce̱tkɛ ni ti kɔn ti la church leaders. Ni ti kɔn la kua̱r luaak Kuɔth. Ɛ wëë ni kä kɛn yaŋ min kiɛ ŋuɛ̈ni ni ɣöö revenge killing a bad thing. Mi la na la kä ma la kap kɛ cuɔ̱ŋ ci ko̱r cɛ dee wee wä nhiam. I̱ bɛ ruac nam ruac kɔn tɛm ko ca la dun wee cɛ ti kɛ di̱n ya la lɛt ko dɔ̱ŋ ci ko̱r mɔ cɛ dee wee wä nhiam. Mi wa gaŋ ni kɛ ca la ni duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ ba ja address kɛ jɛ ni mɛ bɛ ŋuɔ̱t bä ku continue ko mi ca ran dun nɛk. Ɛn a go̱r nɔ bia ni ri kɔn nyi yɛn kɛ bia kɛ nyɔk wä näk nyɔk kiɛ bia kɛ wä näk. So nɛ mɔ ɛ jɛ rik dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛn a kulɛ jiök nɔ nɛ ko bi ti diaal bikɛ gɔw derɛ gua̱a̱n wä dee community dee kɛn ma la bi nhial mi ci rik mi ci tuɔɔk. Dee riɛk ɛmɔ dee mal a kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th kɛ cɛ bi wä wä nhiam. Ɛnɔnɔ, especially ti kɔn maar ti kɛn kɛ maar kɛ mun, ti kɛn kɛ maar kɛ mariɛm, ti kɛn kɛ maar kɛ kuën mi ci na kuën, ti na kɛ maar kɛ jɛn social connection dan ti na kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ mar tin kɔn na kɛ kɛ. Ti diaal ti la ka go̱r ni ba kap cuɔ̱ŋ kɛ tet, ko ŋäc kɔn diaal. Mi rɛ kɛ tuɔɔk ca nyɔk mi luɔ̱c kɛ jɛ jɔk. But dee kap cuɔ̱ŋ mi ci na rɛ nyɔk mi man na jɛn ta̱a̱ dan ca lat nɔnɔ. Nyɔk ŋäc kɔn diaal mi naan lɛ rɔɔdɛ. Ci wut i̱ cɔal kɛ mɛ Commissioner John Chatim cɛ na jiök ni wä nɛn palä rudun piny. Raan ci lɛ jiɛn nyɔk bɛ raan bɛ jɛ wä näk, ko ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk, go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi bia lo̱ckun bia pal piny kɛ jɛ ko ŋäc kɔn diaal ti ti kɛ ti jiäk ti lat kɛ rudin. Anyway, jɛ riɛk daanɔ ci tuɔɔk kä Duk County, kulɛ tuɔɔk kä Duk Padit Town, nyɛn gua̱dan tuɔɔk riɛk thi̱n kä jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn li̱w nɛy ti ŋuan kɛ jɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl kɛ nɛy ti ŋuan. Ni ɣöö ko̱r kɛl nɛy bäkɛl dee kɛ li̱w thi̱n, kɛ nɛy jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛl tekɛ buɔ̱ɔ̱t, too much bɛ jɛ. I̱ bɛ nɛy ti kɔn te duel wal bä tin tekɛ jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ kɛl tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t. Dɔ̱ŋ dee kɛ tha̱a̱n dee kɛ li̱w bä, ca ŋäc jɛ gɔaa. So bɛ jɛ mɛth ko̱n ciaŋ la no̱o̱ŋ a lia̱a̱ thilɛ ko̱r mi no̱o̱ŋ tëk. So jɛn dan tuɔɔk, tëëkɛ luk mi ca kulɛ thöp ca ka̱m ni ti kɔn la yaŋ min. Kɛ ca wä ti nɛy kɔn la ko̱r mɛn a tuɔɔk lo̱ŋ kɛ ŋuɛ̈ni. Ŋuɛ̈ni ca kɛ jiök ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee raan dee rɔ mi jiäk dee rɔ yɛ wi̱i̱ a cäp ɛ kɛ ɣöö cɛ ŋak mɛ cɛ mi jiäk cɛ cäp. Ca guic ɛn ɣöö dee yaŋ mɛn kiɛ ram mi tɔt dee wä ni nul gɔ̱rä dee rɔ future dee rɔ jakä mi gɔaa, kɛ ɣöö bä la̱t ni revenge. So nɛmɛ ɛ jɛ report dan ca lat in bia tekɛ mal bä bay.